Capitulum septimum decimum. Numeri difficiles. In ludo pueri numeros et litteras discunt. Magister pueros numeros et litteras docet. Magister pueros multas res docere potest. Nais multas res quas pueri nesciunt. Magister est vir doctus curia duc indocti sunt. Qui paulaut nihil discere potest, stultus esse dicitur. Qui discere non vult, atquin ludo dormit, piger esse dicitur. Discipulus qui nec stultus nec piger est, sed prudens atquin dustrius multas res a magistro discere potest magister diodorus recitare dessinit et puros aspicit, qui tacitis tantante suan quisque sella. Nemo iorum dormit. Magister discipulum quenque considere iubet, primum sextum, dendetitum, post remo marcum. Magister. Nunc tempus est numeros discere, primum dic numerosa decen usque ad centum. Quisque puer manum tollit, primum sextus, tuntitus, post Marcus. Magister titu interrogat. Titus. Decen, un decin, duodecin, tredecin, quattuordecin, quindecin, quindecin, sedekin septendikin du de viginti un de viginti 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 unus viginti duo hic magistre interpellat nec esse non est omnes numeros dicere a ah, viginti dic decimum quenque numerum tantum dite titus Viginti, triginta, quadraginta, quinquaginta, sexaginta, septuaginta, octoginta, nonaginta, centum. Magister. Bene numerastite. Ion du sexte, dic numerosa centuad mille sextus. Longus tot numeros dicere, magister. Hats est decim numeros dicere, id est centesimum quenque. Sextus. Centu, ducenti, trecenti, quadringenti, quingenti, sescenti, septingenti, octingenti, nongenti, mille. Magister. Cud sunt rigente decen? Omnes pueris simul respondent, ne nemaeorum manum tollit. Titus et sextus unore dicunt, quadraginta Marcus vero dicit, Quinquaginta! quod Marcus dicit rectum non est. Responsum titiet sexti rectumst. I recte respondent. Responsum Marc est bravum. Is bravi respondit. Magister tituet sextum laudat. Os recte respondetis, titet sexte Discipuli prudentes ad quintus riestis. Deinde Marco interrogat, Quod sunt trigint et septe? Marcus, Ah, ad hoc recte respondere possum. Triginta et septem sunt triginta septem. Recte respondes, Marcus inquit magister. Quod sunt trigindet octo? Marcus. Facil est ad hoc respondere. Magister. Non tam facile quam tu putas. Marcus. Trigintet octo sunt trigint octo. Magister. Prove dicis triginte docto sunt du de quadraginta. Quod sunt triginte et noen? Marcus. Mm, triginta noen? Magister. O oh, Marce, id quoque praust, triginte et noen sunt un de quadraginta. Cur non cogida sante quam respondes? Marcus. Semper cogito ante quam respondeo. Magister. Ergo, PUER stultus es marce, cogitare non bodes, non studet bravi respondes. Magister Marcum non laudat, sed reprehendit. Marcus cor ego semper ad reprehendur nunc laudor titus et sextus semper laudantur nunc reprehenduntur magister tu a me non laudaris marque cuia nunc recte respondes semper prave respondes ergo reprehenderis Marcus, ad id quod ego interrogor, nimis l'est, est, atquego semper interrogor. Magister, tu non semper interrogaris, Marce. Titus et sextus saip interrogantur. Marcus, non tan saipico ego. Titus, Nos quoque saip interrogamur nec vero prave respondimus, itaque nos a magistro laudamur, non reprehendimur ni. Marcus. Et cur vos semper laudamini? Quid quod vos interrogamini facil est? Ego coque adit recte respondere possum, praeterea magister amicus est patribus vestris, patrim meo inimicus, itaque vos nuncam reprehendimini, quamquam saepe prave responditis, ni, ego vero, nuncam laudor, quamquam saepe recte respondeo. Sextus. At frater tu saepe laudatur, Marce? Magister. Recte dici, sexte, quintus bonos discipulos est, et intus rios, et intus rios, et prudens. Quintus a magistro laudatur, quam quab est? Sextus. Non et tu laetaris, Marce, quod frater tu set absens a magistro laudatur? Marcus. Ego ecco non laetor cum frater meus laudatur, et curille laudatur odie? quid iscivul absente reprehendere non conmenit. Magister iratus virgantolens, Tacete, pueri, inquit, non e virgam meam queremini. Marcus, nos nec te nec virgantum amvedemur. Magister, qui verba marci non audit, ex sacculo suo duos numos promit, a settenarium et hic inquit numos ostendens as denarius. et denarius ut scitis unus sestertius et quattuor asses et unus denarius quattuor sestertii. quot asses sunt quattuor sesterti dite didus digitis computat quattuor octo duodecim sedecim quattuor seis tertis und sedigiasis. Magister. Et decim denarii quod ses tertis sunt. Titus. Quadraginta. Magister. Hmm. Quod denarii sunt tertis Dude quinqua quinta sesterti. Titus magister interroganti ni respondit. Magister, responsum tuon operior tite, cur mi non respondes. Titus, non tibi respondeo, cod primum co portet duode quinquagintas numerus difficilis. Sextus manum U, uh, u, uh, u, uh. ego respons scio, inquit. Magister. Haudi, dite, sextus dicit se responsum scire. Se rex sexte, non oportet responderant gan interrogaris. Titus. Do de quinqua ginta sunt denarii nari quattuordicin an quindicin non certus sum. Titus non certus, sed incertus certus est, et respons in certum dat magistro. Magister. Respons in certum magistro, Dario Portet responsum incertum nullum responsum est nunc tibi licet respondere sexte quamquam difficile est numerus sextus dat recte respondit duode quinqua ginta sesterti sunt duode quin denarii magister iterum sextum laudat mene computa sexte Semper recte respondes. Ecce tebe assendo. Diodorus assendat sexto et in sacculo reponit. Marcus. Discipulota industrio denarium daroportit. Largus non es magister, pecuniantua non largiris. Diodorus non oportet pecunia largiri discipulis. Marcus. Qua rigitor tot numeros difficileis discimus. Magister. Quia nec essest computare scire, ut multis exemplis tibi demonstrare potsum, si triam mala, uno asse constat, et tu tecasse sabes, quod malemere potes? Marcus. <laughs> tot ases, non habeo. Non tam largus est pater meus, nec licet tot malemere. Magister. Mm, Id non dico. Ecce, alio dexemplum. Si tu sexases, cum fratre tuo partiris, quod sunt tibi? Marcus. Quinque. Magister. En ai quas partes pecuniam partir o portet. Si vos sex asse saeque partimini, quod tibi sunt? Marcus. <laughs> Pecunia me exigua non largior, nec partior qualis. Post magister. O oh, quid! hoc modo, Nil de docere possum tos tutus octam pigeres quasinos